السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يظل بها في النار أبعد مما بين المشرق. متفق عليه. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، ما النجاة؟ قال: أمسك عليك لسانك، وليسعك بيتك، وأبق على خطيئتك. رواه الترمذي. هذا حديث حسن. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أمران ينفعان كل مؤمن: حسن الخلق وسماحة النفس. وأمران يرفعان شأن المؤمن: التواضع وقضاء حوائج الناس. وأمران يدفعان البلاء: الصدقة وصلة الرحم. Alhamdulillah, Allah taalaye bicí bicí insán ókkolóre Allaye emtahán ókkol gorér. Í emtahán gorónor moksód ki, mul ki? Emtahán bonda ókkolóre kiyólla gorédde? Yíanor wajá Kuran hádis beggún sailé, ek lambor manúicor kolob, ek lamboror moiddé óilde mani nafak ónor duara. Toháratul kulub. Imam Ahmod ibne Hambole hádisor moiddé ainné, 570 mani 5 lamboror hádisor moiddé. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: لو طهرت قلوبكم ما شبعت من كلام الله عز وجل. Fozaile sahabar moiddé Hozrot Usman ibne Affanor hotá yíanoré aní baade hotá yíanoré zikir gorédde. Allama Ibne Kayyum Jauzi rahmatullah alaihi e hádisor tocrih moiddé lekér: فالقلب الطاهر لكمال حياته ونوره وتخلصه. Ze manúiccínor dil mani endilla niki fak saf óibo, e manúiccínor mani kolob ó fak saf, zettór moiddé kolob fak saf óibo, Allaye fura gaa agabasá mani fak saf gorí dibo. Manúic zettór moiddé Kuran loi munasobot rakíbo, Kuran loi zettór moiddé mani koloboré fak saf goríbo, Allah taalaye mani bonda hínor diloré Allah taalaye mani fak saf gorí de, zubanoré fak saf gorí de. Tóile zuban fak saf óile manúic fura duniyar moiddé cánti fa. Zodi se zuban fak saf noóile manúic hínor kolob nafak, manúic híne dua goilleyó Allar dorbaror moiddé dua kobul noó. Keén kolob mani nafak de, keén kolob mani Allar dorbaror moiddé nafak óile kiyá dua kobul noó? Zendilla mani Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Bukhari Corifor hádisor moiddé 6474 lamboror hádis. عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Ze bondaye mani nizor zubanoré hefazot goríbo, nizor zubanoré zeddúr hoó foré eddúr hoóibo, misá hotá nohoóibo, giboti guná nogoríbo, manúic ínoré Rosúle nize zimmadari ói jonnotor moiddé dibo. عن أبي هريرة رضي الله عنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يظل فيها بها في النار أبعد مما بين المشرق. Ze hotá ín maincé hoóibo, hotá ín dórice, oinno hotá óile manúic íbaré jahannamor medde Allah taala índilla gorí mani dure féli dibo. Zendilla fukadde fosím, zendilla dure, índilla gorí jahannamor medde Allah taala mani manúic íbaré jonorottú mani dure rakíbo. Ze hotá hoiyé, hotár medde mani honókkan golti ói hotábattára hoiyé, gibot, cekayot, ín mani goijjé de tó gele Allaye mani jahannamor oinottú, jahannamor oinor medde índilla gorí dalibo. Zendilla fukadde fosímor medde dale, fukadde fosím zendilla dure, índilla gorí Allah taalaye mani manúic íbaré mani jahannamor medde dalibo. Arek hádisor medde ódode Sóhi Tirmizi Córifor medde 2406 lamboror hádis. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، ما النجاة؟ Allar Rosulottú fusár loiyé nejat honnúa faibó de? أمسك، أملك عليك لسانك. Allar Rosul ekkán jinis daiyé de cúrot, tor zubanoré hefazot gor, tor zubanoré bondó gor, tui jonnot faibe. Tui nejat faibe, tui mani gunáttú basi faribe. Ek lamboror medde óilde tor zubanoré hefazot gor. Hozrot Abu Said Kudurittú rewayet, morfuan rewayet. Ódode Tirmizi Córifor medde 2407 lamboror hádis. إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان فتقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججنا. Allama Ibne Kaiyum Jauzi rahmatullah alaihi hádisor tofsiror medde lekédde, ek lambor manúic gunár medde mubtala de ehón, ek lambor guná óilde mani manúicottú ói zargói de fañssán gunár dara. Ek lambor namima, cugulkúri gorón, yárfore giboti gorón, yárfore misá hotá hoón, yárfore óilde mani ekzone arekzonoré mani tuhumot lagon, gail don. Ekzone arekzonoré mani endilla niki nizor guná, iyóre mani arekzonoré mani endilla niki tek lagai baade mani arekzonoré hotábattára hoón, ek lambor guná óilde yían. Allama Ibne Usaimin rahmatullah alaihi, tañí mani nize baze hoódde, فالإنسان يجب أن يحاط وأن يحترس وألا يقول كلمة إلا وهو يعرف أنها له أو عليه، فإن كانت له فليحمد الله على ذلك، وإن كانت عليه فلا يلومن إلا نفسه. Zodi hé mani bondaye honókkan hotá hoóiye, yián ze bála óile íbar tarif goríba, zodi hé bála noó de tó gele íbaré gail nodiba. Íbaré honótte gail nodiba. Kiyólla mani gail donor dara tuáñr sóab ín íbaye loi félibo. Giboti gorónor dara tuáñr zedún sóab goijjó ín beggún loi féli dibo. Kiyamotor dinor medde tuáñre mani sóabottú háli goríbo. Ebbar Jibrail alaihissalatu wassalame Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor hañsé aái baade Rosul sallallahu alaihi wasallamore deikké Jibrail kessú perecani hálotor medde huzurore hoór. Jibrail, aijja kiyólla edún perecani tuñí? Edún perecani kiyólla dahá zar? Ai mahbub, háliya hoóde mani endilla niki Allah pake hókum goijjé de jahannamor medde kissú manúic ókkol dhaille. Nobiye formadde, Jibrail, ín hon manúic? Hínor hálat ókkol bata sai. Hóde ín hóde hát kisimor manúic. Ze manúic ínore Allaye jahannamor medde dhalibo, ín beggúnor nisor dorjar medde Allaye munafekor dorjar medde rakíbo. Ínor uforor issá mani dorjar medde Allaye ek lambor rakíbo de munafek ókkolore, dui lambor rakíbo de mucríkin ókkolore, tin lambor rakíbo de ziín mani san fuñsa goré, bel fuñsa goré ítarare, sair lamboror medde rakíbo de oin fuñsa ókkolore. Yárfore tin lamboror medde dorjar medde rakíbo de Allar mani, zedún mani Allar naformani goré Yuhúdi ókkolore. Ar dui lamboror dorjar medde rakíbo de hóde Isai ókkolore. Yián hoi bade Jibraile kessú no mati asíl. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam abar sallak bábe abar fusár loiyé. Jibrail abaró no mati asé, abar mani fusár loiyé. Óde mani ze dorja, foila dorja mere tákibo de ín hon manúic? Jibrailottú beto fusár, bar bar fusár gorér. Óde tuáñr gunágar bonda ókkol hóde foila dorja mere jahannamot tákibo. Ín hon manúic? Ze manúic íne giboti goijjé, maincór tuhumoti lagaiyé, zubanor héfazot no goré. Ekzonore arzone hotá lagaiyé, ekzone arzone mani dila niki zahér bahér gail diyé, maincór dil cókoni goijjé manúic ín. Hé, índilla niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame yián húni bade añár ummot jahannamor mere dala zaibo de. Eddur mere Rosul perecani ói giyói, Rosul sallallahu alaihi wasallam dua gorér, dua gorá cúru goijjé, 3 din foijjonto índilla gorí Allar Rosule dua goijjé. Mosjidottí namaz foribólla tocrif foijjonto mani nuaintó, yar fore mani anil di hújura mere toratori gúli dito. Sahabaye keram háiran ói giyói, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam kiyólla aijja endilla gorér. Góror medde mani, hóde mani, tesara din, yar bade mani, Hozrot Abu Bokor Siddik dorozar fore aiccé, ai bade mani salam diyé, salamor juab no aiyé, abar haner. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu formaiyé, abar mani salam diyé, salamor juab no de. Yar bare salamor de to juab no fa, tin bar salam goijjé, lekin salamor juab no de. Hozrot Umare Salman Farisire di fari, "Huzur, tui kene óiye sógoi?" Yar bare salamor juab kiyólla no der? Hozrot Salman Farisi rodiyallahu taala anhu wakiya Ali rodiyallahu taala anhu e koi. Báippe bicí mani nilam, boro doñr dor mani nilam. Allah subhanahu wa taala ye bicí mani doñr dor sahabaye keram ókkol de fusár loi goi no ho. Yar bade óilde Fatema rodiyallahu taala anha somosto ahwal ókkol nizor hújurar dorozar fore ai bade abbajanore salam der. "Assalamu alaikum ya abbajan." Tóile Allah subhanahu wa taala biti awaz húni bade, bitir awaz húni bade doroza kúille salamor juab di. "Abbajan, onor ki halot? 3 din foijjonto one yiánti tocrif foijjonto no loror." Nobiye formadde, "Jibrail añár hañsé aijja aiccé, añár ummot jahannamor medde zadde de tolla." Hóde mani dila niki mui hóde gunágar, añár ummot gunágar óiye de tolla, yiánor uore hóde añí hanidde. Yar fore mani Allah subhanahu wa taalar torofottí maf mager, jahannamottí bori óibolla, abar sójida der, hander nizor ummotolla. "ولسوف يعطيك ربك فترضى." Ai mahbub, tuñí perecani no goijjó, añí tuáñre bokcíc goijjí, añí tuáñr loge razi ói giyói. Engoi baade mani Allar dorbaror medde Allare mani wada di, kiyamotor din añár ummotor mamalar medde kúb razi ói diba goi né hoó, yar baade mani hí oktor medde ahéri ummot ziín mani tuáñr etteba goríbo, íinor loge mani razi. Ziín mani tuáñr ummote mani nila tuáñr naformani goríbo, íin loi tuáñr loi mani honó taalluk no tákibo. Tabiinor bútore bicí Hasan Bosori rahmatullah alai bicí 120 wá foijjonto sahaba dekké. Hozrote Hasan Bosori rohimahullah. Ibá ekkán hotá hoódde, manúicor asan hísab óibo duniyar medde zará nizor hísab nize gorí féille. Ó manúic ínoré perecanir medde dalibo, ze manúic ín duniyar medde nizor hísab nize gorí no fare, perecanir medde manúic ínoré dalibo. Kiyamotor din Allah taala ye mani ó manúic ínoré bicí perecani dibo, ze manúic ín Allah subhanahu wa taalar hukukat hoódde hínoré mani kéyal no goré. Étolla mani Akimul Islam Kari Muhammad Toiyib sáb rahmatullah alai formadde, tojorba yián duniyar medde zedún fitna filer, zedún mazaheb ói zargói, zedún ulamaye keram ókkol mani dela niki ektelaf gorér, ín beggún óilde Allar hás bonda ókkolor suhbote yafta no ónor duara. Fokot Kuran ar de hádisor alfaz ín samne raké, aslaf ókkolor rong dilor medde nái, étara buzurgo mani óileyo, Tar bade tará fitna mani duniyar moiddé fela. Ziín elóm bicí, suhúbote yafta óibo, bicí mani endilla niki ítara nize baze mani buzíya fúalaibo. E manúic íinor duara mani duniyar moiddé burai ókkol felibó. Etólla ze aleme alemor giboti gorér, aleme mani endilla zalemor hudún gibot ókkol duniyar moiddé ói zargói. Íinor duara duniyar moiddé mani aidiya mani fosad wagaira, zogora wagaira féler. لا يرجون سواه ولا يقصدون غيره، يعلمون أنه ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، وأن الخير كله بين يديه، فأخلصوا الرغبة إليه وأحسنوا التوكل عليه. Tóile mani Allar mani endilla niki tawakkul dilottí bair ói zargói. Manúicor zuban, manúicor kolob thík no tákonor duara Allaré fore féille. Allaye beggúnoré mani e guná íinottú hefazot rakíbolla. Hás gorí gibot ar de cekayot. ومن يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Ekzone mani naraz zahér goijjé, yíano gibot óibo. Etálla gibotor guná sókto boro guná. E gibotor guná am ói zonor duara duniyar moiddé mani maincór kolob fosad ói giyói. Kolob zeto fosad ói giyói, duniyar moiddé dóilla bodóilla fitna ókkol dahá za. Allaye e fitna íinottí mani amárar zuban, amárar hát, amárar mani endilla kan íinoré hefazot gorí faribólla fottek zonoré Allataala toufik douk. Wa jaza.